Aũme elĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ nĩmakũnwa mũno nĩ ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wamo kũkwatĩkana maendee kũtila imwe sya syũma kuma ituĩnĩ sya sitima makaithoosye ta syũma ila ngũũ kana scrap metal. Mũũngamĩi wa ward ya Kitui Township, Gibson Kathoka, nĩwathuthya athooi ma syũma ii ngũũ methĩwe na mavalũa ma ũthũkũmi kana licenses, na kũĩkĩĩthasya nĩmamanya umo wa syũma ila meũthooa. Namo makivũ mayendeka kũthũkũma me mũamba na ene nthĩ kũsũvĩa malĩ ya silikalĩ. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma kaunti namba 15, Kitui. Anake aa mekwa mbĩnĩ nĩ ene nthĩ kavindanĩ kala meũkũa ituĩ sya taa sya lelũnĩ kĩsionĩ kya Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala malasimĩthw'a mamine kũkua ituĩ isu ta ũkũsĩ nĩ ene nthĩ, na vala matata kũkua ituĩ isu monetwe kaũ mũnene nĩ ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ. Kwĩanana na ward administrator wa Township Ward, Gibson Kathoka, nĩwaweta kana ũũ nĩ ũkũsĩ wa kwĩana kwa angangany'a ala makwananga malĩ ya ene nthĩ na kũtuma silikalĩ ĩlika ngalama nene ĩitũngĩa mĩradi ĩla ĩendee na kwanangwa. Kwĩ mũthenya wa ũmũnthĩ nĩnakwata ripoti kana ve aũme mendee na ũkua syũma ii sitũ sya street light ila twĩkĩte ta county government, na nĩnavika vo kũka kũkũsĩĩa, na nĩtwakitia mendee na ũkua na twamanenge punishment, tukawaambia wang'oe yote, kĩtũumĩte vu maele kuma vano. Tutakuwa tunawapeleka polisi. After that, tumesema wasifanyiwe chochote na wananchi. Kathoka nĩwendaa akũni ma viasala sya syũma ngũũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩthĩa na license o ũndũ ũmwe na kũmanya umo wa syũma ila maũthooesw'e nĩ ene nthĩ, vala wakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyĩsĩ ala meũtwaĩsya viasala ya syũma ngũũ Kitui, no kana kwĩthĩwa matonya kũmanya vala wanangĩko weekwa matonya kũlatya ũkũsĩ. Na hii imekuwa ni mambo inaendelea katika hii ward ya township, specifically hapa town village. Ukienda Kitui School utapata fence imeenda yote, wameng'oa yote, wameenda wamepiga hizo vikingi, wametoa chuma, na hii imekuwa ndio kazi ya vijana yenye inaendelea saa hii. So ile wito na naweza himiza wananchi, mkipata mtu anafanya kitu kama hiyo, wapige ripoti, wapige ripoti either kwa polisi, kwa chief, ama kwa ofisi yangu, na tutakuwa tuna deal na wao. Ene nthĩ namo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũkũna livoti ĩla moona angangany'a mena mĩtuo ya kwananga malĩ ya ene nthĩ mbee wa kũmosea matambya. Kwa serikali, kuna hao watu wananunua chuma, shida imekuwa hapo. Ukienda Kalundu, uende kwa nyuma, ukienda Kunda Kindu, kuna watu wako huko wananunua chuma. Ile shida mingi tuko nayo ni hao watu wananunua, sababu vijana wanang'oa na wanawapelekea, wananunua bila kuuliza hii vitu, hii mali umetoa wapi. Kwa hivyo tunataka kukuwe na leseni ama barua inaonyesha ile chuma umebeba, either kutoka kwa chief, ile kitu umebeba chuma unapeleka kuuza, inaonyeshwa vizuri mahali umetoa. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui nĩ Onesmus Kyalo. MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda ene nthĩ kũĩmĩa ngwatanĩo na kwaĩlya mĩlati ya malelũ kĩsionĩ kya Katine vate kũvĩngĩĩsana na ene kandalasi ala manengetwe wĩa wa kũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ. Ndaka aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ vamwe na mũvĩa wa malelũ ma ndũanĩ kana KeRRA, ũvonge wa Matũngũlũ, kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũseũvya lelũ wa kuma Tala kũthi Syanthĩ, nĩwongela kana ve waĩlu ene nthĩ kũkwata mbau matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla ya katĩ kwaĩlya ndambũka isionĩ sya ndũanĩ. Mũtĩsya Boni nũkũlivoti. Jackson Ndaka aweta no nginya ene nthĩ makwatĩane na mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa ũthũkũma lelũnĩ ũyũ kũĩkĩĩthya kana nĩweethĩwa ũte na mathĩna na ene nthĩ ala me malelũnĩ kũsonganga ũtee. Ethĩwa mathĩna ta aya makũsĩĩwe isio syĩ kĩvathũkany'o na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũthũkũmi na mũno nthĩnĩ wa mĩlati ya malelũ. Ekali ma Katine, it is now your turn. Ona matinga me ready ma County Government of Machakos, ĩla ũtongoew'e nĩ Excellency the Governor of Machakos, me twĩ na mbesa sya mauta, na nĩtwĩtha twĩ kũũ kĩla vandũ na surveyors sya county government syĩtha ikĩkĩa malelũ. Kwoou tumĩle kwa wingĩ, tũsupport ovisi wa Mheshimiwa Mule na mũi support nĩ kenda twĩkĩe beacons isu na tũikwatĩanĩa na tũyĩtha na mũuo kavindanĩ kaa twĩtha tũiseũvĩw'a lelũ ũsu. Watindwa songaa na no kwa ndaĩa, nũndũ lelũ ndwaaũka ũkwĩthĩa nue wookie weethĩa lelũ. Kwoou mapu ĩla tũũtũmĩa, ndĩ ũmwe wĩ vaa ũmĩsolete, ĩsoletwe nĩ Survey of Kenya. Na vaa vai mũndũ wĩna custodian wa map is in Kenya, is only Survey of Kenya. Is the only custodian of the maps. So we have no interest, we have no vested interest, and we are not here to settle any personal vendettas here. Tũnengei mwanya lelũ ũseũvw'e. Maũthũkũmi ta aya aweta kana metonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya ene nthĩ na atongoi kĩvathũkany'o kũkĩthya maũndũ ta aya nĩmaĩla, na mũno mũno kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ mathiwe maũndũ kĩvathũkany'o namo atongoi mena watho ũthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kura. Mbee nĩ kwosa mwanya na kũka ũmũnthĩ twĩthe namo nĩ kenda twĩke public participation, nĩ kenda twambĩĩe phase 2 ya lelũ ũla umĩte kuma Tala High School ũkoka ũvĩta nginya sya nthĩ. Nĩ lelũ mweũ kuma nthĩ yoombwa ũtaaĩsĩlwa, yu nĩ ndwĩsĩlwa ya mbee. Na kamitii yonthe ya malelũ, ala moonie ve ũseo twĩkale nthĩ na ovisi wa county kwĩsĩla our area MCA, Mister Ndaka, tũkwatĩanĩe ene nthĩ matonye kũtetheka. Amwe ma ene nthĩ ma isio ithi meweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo, na kĩĩ kĩtetheesya kũkĩlya isio ithi kĩ ũkwati na kũsyaĩlya kwĩthĩwa ite na ndambũka mbaĩlu. Transport ya maloli ala makuaa mavia vaa nĩ kũtheea, na tũyĩthĩwa kware mbingĩ syakwamie nũndũ kũi na malelũ, syambĩĩa ĩthĩwa itonya kwambĩĩa kwĩnzwa nĩ kenda wĩa wongeleke. Kwoou nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, Mbikavuvu, kwa kũlilikanwa kũu twalilikanwa, twĩona kĩsio nĩkĩũkĩlaa na kĩyongeleka wĩa nũndũ. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.